Ri nga namba ra tou ri ndi ṱhoho ya kholomo. Vha khou nyanga vha tshi swika tsini vha ri vha sevha nga mini. Ri nga ṱhoho ya kholomo. Ah, ndo vhe ndi khou dzhena phisi ya ṋama. Ṱhoho ya kholomo. Ṱhoho ya kholomo. Ndewa. Ṱhoho ya kholomo pa. Ee ndo ḽa iṅwe mulovha yo ṱanganyiswa na ṋama ya khuhu. A ri ḓo ṱuwa mavhone ono funga. Aha. Hei, ri ḓo swika tshifhingaḓe? Uyu u khou ḓi yo tshimbila. Mulilo tovha sa khou duga mulilo u funa u khou rwa iṅwe faela. Hai, hai u khou duga. Vha ḓo ṱuwa mavhone ngo funga matshelo hoyu muthu a tea eḓela hoyu. U khou gwagwama nthu afho. Hoyu ndi wone wa wa vhuso une wo thoma zwino. Ha zwoṱhe zwi khou vhidzwa. Hoyu ha thu awela, ha thu awela be. Thi ri muthu a si na maṋo ndi nṋe. Vhone tshipale. O swika namba Vhone tshipale. Hoyu muthu ha thu vhathu awela. Zwa matshelo na ḓo ṱuwa mavhone o funga. Nda nṋe tedza wela. U funa ende ra funa ri khou o khayo renga muṋo. Ee ndi khou renga muṋo zwo. Ri vhuya ri tshi ya sedza ngei. Zwa zwino nga ḓi pfa Ha ndi khou bva dzimbudzini zwo. Oh, ho sala ngei nṱha ngei. Ee. Zwa zwino nga ḓi pfa tshi pfi ri ri ṱuwa nga dza musi ri khou tevhela musadzi. Ndi khou tshuwa zwo. A ri to ṱuwa early. Na zwino Ri ṱuwa early. A ri ya ngei. Heiḽa goloi i khou birika nṋe ndi khou zwi ḓivha zwo ri vha khou tou tata. That's why ndo ri kha vha ṱuwe. Matshelo ri nga ḓi tou vha ri na amba khombo. tshifhinga ri khou vhulunga ndi khombo nga ḓi pfa tshipfi yo ima gai vha khou tea u iswa. Ah, yo swika nṋe ndi khou ḓivha a i na thaidzo. Ra vho ri khou ṱuwa nga 7 hafha thombolo ya folovhoḓe Vha ḓo vha vho no founa yo swika nṋe ndi khou zwi ḓivha ndo renga mini heyi bado Ah, iṅwe mara vha a i swika khou vha swika musi ḓa nga sa ḓela ndi tshilu na vha khanikhe.